Halo teman-teman, berjumpa lagi di channel Belanja Online. Di video kali ini kita akan mereview Pit Asthma Kids ya. Nah, ini khusus untuk anak-anak, membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan. Untuk isinya di sini ada 160 gram. Di sini terbuat dari jeruk nipis, madu, jahe, daun timi, kemudian daun cakar ayam, kayu manis, daun saga, dan jintan hitam ya. Nah, ini ada komposisi lebih lanjutnya. Untuk aturan pakai, di sini ada anak-anak umur 2-5 tahun, yaitu 2 kali setengah sendok makan. Untuk anak-anak di atas 6 tahun sampai 12 tahun, itu 2 kali 1 sendok makan ya. Kocok dahulu sebelum diminum. Tidak boleh digunakan pada anak-anak di bawah 1 tahun ya. Nah, tentunya ini sudah halal. Oke, dari bawah seperti ini ya teman-teman, warna silver. Kemudian dari atas di sini ada logo lagi Pit Asthma Kids. Coba kita lihat untuk isi dalamnya. Nah, nanti kita mendapatkan botol seperti ini teman-teman. Oke, di sini ada expired date-nya ya, masih lama, Agustus 2027. Nah, kemudian kalau kita membeli produk yang asli, nanti kita mendapatkan alat hidden image seperti ini ya, untuk kita cek keaslian produk teman-teman. Kita bisa scan di sini teman-teman, bisa kita lihat di sini ada tulisan asli ya. Nah, kalau kita balik di sini ada tulisan R Digma, tuh kelihatan ya. Begitupun di botolnya, di sini juga ada untuk kita cek keaslian produk, tuh ada R Digma. Kalau kita balik di sini ada tulisan asli. Nah, jadi harap berhati-hati juga ya. Biasanya ada juga yang menjual produk yang palsu. Oke, buat kalian yang membeli Pit Asthma yang asli, silahkan check out di keranjang kuning. Sekian video sekali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.